Oke, pinung we nili hinita magal chipu atumi sekarang ni komane pi asila sewo lama putak nili lamvoy pingtung mane fan lo di nakelang tum komen sang purhi lapen isi nang chun ni set pate ni reply tang kelang sot kani kachini kang tum na do lapen kopi koson ma pulai lam putak lase hinita magal chipu amenda jumisan choklo alang li komane pi pot Karbi along why do mapo lalo English pen lang nam te alphabet lake y ke semi vowel la di selai di semi vowel pati si pacheton man v va ikalavia patame v y pate itum v si pachopola si semi vowel lalo itum Karbi long ke y ave y ave b e y b bukan je toke ke chengmen chok che dat pop actually ke labang so b e y ke tok bang ke cheng hut komatum koson tong ke chok ke tok lo ne labang ke y pa to ko si piniate padam thor actually ke itum english along mane karbitum roman strip actually roman strip ke itu jet lo ke do seta itum karbitum da ke bhag bang ke thak bang kenang sot y ave itum long ke Yahoo bang ke pupe mate Jaho pi J A H O Jaho Jo bang ke bu yo bang ke pupe Y O Y H O ba yo Yahoo bu ave la si Y bang ave Z ave W ave F ave Y ave lalo ako W navy putame N E ne WIV butokte lasi hola BEY B buketok doma ave sar pone bunil phane ave lake actually ke B pute BE chorni ako kityata mangtuni tame karbilong ke koson po double kachero ave B the B double E the B the B the B double I B the son ave lalo asi y ave sita koma kotum koma ne koson kopilo ne ke tok chok che yone si hola ke cheng hot b e y tok ten masi non ta padun thor actually et ke b e y ke chok che karbilong ke lalo y ave ke chata itum semi vowel le pachoji por me vowel lang ke itum ke y la kitya ba me dale vi use po di se e use po la pen ei ta use me pram de ai buli puitame asi semi vowel le vowel ba semi vowel le rang mene y ke ave tapen w ave z z lo z pute actually ke z bukali z pui a b c d w x y z pute z bukali actually z alam et ke chok che do pik seda ke cheng men che paking ke den masi nonanta z pulo lapen do pik la san thano pute alam ding pik posta actually ke lahai ave lasi lang namoy itum roman script ta use bom la a b c da itum isomar pan than bom la di a b c d e f g pen z an asi x y z bo kali z bo kali z puri hormon et ke sa ke cheng men chok che lo po jo z bo si pure lo non ta z si sen che plan bom lo la lo itum jong si la so z ko pin hi use pe g bo itum ke z putam de J I use po J E use po J A use po lahai lo itum semi vowel lo ba vowel lo tan ong lo pote karbiton long itum semi vowel ma se vowel chot lo dake semi vowel ave la lo alang li nang isi comment lo ne people sin ni reply tum lapen si de lang number ini bang kalang ni pilo puke ting ni dalo neta chok lo la bang ke nang ji pu tok ima tok nang ne pu nang ji pu
NANG nang JIG pu la pacerop ni ma pu sine pu made pacerop nang ni ma pu la ke pacor nang ji pu made a words aling sin Karbi ding ke pon lo jenama dam ji pu te de DAM dam JIG dam ji pacerop web nang bola ke dam ji pu gali dam ji pu second mang la son lo la non ni pu ma third mang second mang la son lo lang pu ke I pen e pu lang na moi itum Karbi long ke e phan ki e budam de a pui a de amunita ahormuta có sao mà po amenta pu he la si e phan ke a pula e phan ke e pulo amen pate amen amen pe ementa la son le pula te di EMEN amen okay lang ne puke I pute la sola ma la I pute I phan ke ting I pe e po it mai he e HI ako hyphen bita chok da bangai di I HI ako I pute he e la no E phan ke a pula E phan ke e pula I phan ke e los tum Karbi use la lo itum original lo la pen la da nang la pen kachini dum dak do pik itum hedi lang nam lo bote alam do pik chidibet mimi la da khadi aki ong dum ke thek thidum si ong event la thek ser ka chikron ta la sohor mang thek the la pen event ni bo lo ke tok tum na adhek tum do la ta LATA ke lata la mari abhak tum pila ke on to ke LATAH lata hola h bang pachara na itum nang Karbi dang silent bo vi kaita so for example pila bo mar ni mara khai man tok lo bate itum ke mar man tok ni ke MAR se mar pe se ta hola tum che ko HMAR whereas hala each bang ke silent lo sa itum Karbi lo ke lai ke thak so we mar pa de mar lo v te v lo wang te wang lo each son I thor son ko pini ke thak vi lai lo asini li pui puntum nangli ajali chithan da itum roman script rim lo sta itum roman script le kirim thot kali labang so roman script itum rim lo patame bang na kirim na do di lana mate urdu script kirim do devanagari script kirim do bengali script kirim do chal hai na ka thak do da hola bengali na son itu putun thora bukali da ka thak do pi ame thang ateng si dampo athema itumi script ke nun chot sita itum dak si ime thang si che semar bola ke hormu yak ke waisong patame alam lo namni lam ninje ve se bu pinela na ga thani pan waisong W अभी रखे V जो दी Waisong po Adak पता में ADAG कितिया ते तुम के after words के G के वांगवे DAG के वांगवे Adak po तो भी पते लगले ADA के Adak po लालो लालो अके ओंग तुम Karbi तुम सोल non owe kimi atum hedi lai ka chini do piglang ke tokta nasi lang dam lo bate lai lin pi me charlie pi me si ajat I script li ulai ta me ni li rui le tholo ulai nang ji la pen lai tek pi me me te tum hedi next alphabets lai bang ke chok che lap po la pen non no la non komene pi bang abang phu ne bang phi ne la son lo alphabets po itum ke alphabets aveda ke itum roman script se use Karbi alphabets ka le roman script nasi itum ke ka borot de itum kosono ka chorame ka lo itum imethang se kenon lo ka chorama teng la tema la lo la so ta ngam itum ke imethang Karbi script ka li ke alphabets hai pana sa roman script la pentola insina pachini aki ong namge 1 2 3 bhedi
1 2 3 4 5 ba isi ni ke thom la ke English tum kali arang ke lokton le ke Arabic muta chini no de Arabic la ke English tum kali Arabic tum hola English tum ta Arabic dimensi ke andu 1 2 3 4 5 6 7 8 10 badi la ke English tum kali Arabic tum Arab hai de UAE la hai tum apini example a mathematical ahiri a figure the English tum kali lagi nitum 1 2 3 4 5 7 8 9 10 100,000 chali lagi lake Arabic awards English kali lapen ABCD the English tum kali lake Roman script lai chini jangi kenang son anle itum ajat tame chethan si mi lasi lapu chaplang men chali le chipure ke henu lasi arlo alam ka chini kenang son lasi lang pan si reply do lasi B putame Y ke tok chok che W we Z we F we lapen kapre we la hello lasi next time ne tum name Charlie P Messi ane tum ke thek ke marjuna ande itum ayat tame chethan bonana lapen thek the ke le ke chok che name chepe king pan bom na ansi itum thek ji athema chethan the thek the lalo men ke tum Karbi tum ke chethan the det pot ni thana thek ser pot pulai ka chema tha ban si tum piniana pa philo lasi ke thek the ke le ni chok che thek sa mul ni bhana pa ken na akon ni ke thek ana min pa ken pot la kardom